السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني في الله، musolman báiyain boinain, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam boyan gorédde uggwá hadis, خذوا جنتكم من النار، قولوا سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. E kalimat iín Rosul sallallahu alaihi wasallame añáráre foribólla hoódde, iín bóle añárálla bóle junna bonibo yaumal qiyama. Junna mani añáráre jahannamottún basaibólla ekkán usila bonibo. Añárár muúntu, fisóttu, saréçahottú aiyáre añáráre basaibólla bóliyaré kucíc goríbo de eén kalimat ókkol iín. Iín óilde الباقيات الصالحات، وهن الباقيات الصالحات. Iín añárálla bóliyaré yaumal qiyama bála bála ebadot ókkol, ajór ókkol, sóab ókkol boniyaré tákibo de Allar hañsé eén kalimat ókkol. Ó báiyain, خذوا جنتكم من النار en hoilé, e hádis ibár maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallame añáráre jahannamottún basibólla bóliyaré hottór ekkán usila dekái der soóna. Hottór ekkán usila, bicí baiththá, سبحان الله والحمد لله، لا إله إلا الله، الله أكبر، سبحان الله، الحمد لله، لا إله إلا الله، الله أكبر. E kalimat iín zodi añára hámica forát tákidde óile, iín toó añárálla bóliyaré Allar hañsé becá bicí ajór sóab boni tákibo. Ar kiyamotor din añárár sámmettú mukaddimat añárár muúntu aibó, añáráre basaibólla. ومعقبات añárár fisóttu aibó, añáráre basaibólla. ومجنبات añárár dhendháhottú, bandháhottú, ottú, lamattú, saréçahottú aibó. Iín óilde eén bála bála ebadot ókkol, ziínor de asé sóab ajór Allar hañsé yaumal qiyama zibáye foijjé, íballa bóliyaré boniyaré tákibo. إخواني في الله، سبحان الله، الحمد لله، لا إله إلا الله، الله أكبر. Iín hondilla asan zubanor mazé hoití, hondilla asan zubanor mazé hoití, ya إخواني في الله. Allah tabaraka wa taala añáráre toufik douk. E kalimat iín, baiththá baiththá kalimat iín hámica hoibólla bóliyaré, hámica foribólla bóliyaré. Allah tabaraka wa taala añáre yó toufik douk, onoráre yó toufik douk, ar uggwá báiyoré yó foóñsaibólla toufik douk, ar uggwá báiye yó foriyaré e ajór sóab iín hamai fare fán, yaumal qiyama honíkka no táibo de októr maze, iín añárálla bóli wosila boni añárár muúntu aiyé fán, añáráre basaibólla jahannamottún, azabottún, perecanittú, ocántittú Allah beggúnoré toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.